Ha? Grabe, ang mura nito. Oh, Ate DJ Sai, main mo na. Napaldote. Garty Rice Toyo and Membran XL po. 130 na lang. Grabe, ang ganda. Ito yung mga Beckham pants, mga bebe, ha? Ganda eh. Oh, brand new pa. Mine Garter. 130 na lang. Code Garter 130. Tapos long si Tabo-Tabo. Abe, yours na ha, Tabo-Tabo. Next mga madam. Ay, be, ito pa, be. Ang ganda naman nito. Ito, small to med. Okay, small to medium. Ganda, oh. Small to medium. Oh, ganda. Small, medium, mine ako ng mine. Ganda. 130 pesos sa ganda. Garter. Still, Ate Ronet. Ba, sulit na to, no? Tironet, oh, yours na si Garter, ha? Next, madam. Next tayo. Lalo to, te. Oh, nasty girl. Wide leg pants, 30 to 31. 130 na lang yan, mga be. Oh, ang ganda eh. Oh, mine ako ng Dubai. Oh, mine Dubai, 130. Code Ganda Christy. Galing ni Berna, ha? Ano? Christy, yours na ha, Christy. Next tayo. Ito, Christy, pang-event padded. Bebe, ang ganda. That Suffocate, be, brand new with tag padded, small to med. Pamain corset. Pamain ako corset, 130 corset. Main corset. Dubai, si Ina. 30-31 to, habe. 30-31 way, semi-large. Yours na Ina Dakanay. Next tayo, bebe, Ito bagay kay Tabo-Tabo. Be, magi-inner ka lang sa loob, ha? Pero hindi mo siya sobrang nipis. Bebe, ganda. 130 pesos. Size nito, medium to large, mine ML. Maxi po to. ML 130. Corset, Christy. Christy, yours na ha, 160. Next mga madam. Next tayo, teha. Ato ulit, pants. Okay, another pants. H&M pa yan, mga madam. 130 na lang, sobrang bago, wide leg. Size 30-31 ulit, semi-large. Mine H&M. Code H&M ha, 130. Tabo-Tabo. Ay, be, forever nyo yung next. Gagi, forever nyo. Yours na Tabo-Tabo. Ang ganda. Dito lang kayo makakabiling forever nyo maganda 130, char. Ang ganda, be. Hindi ko kasi alam itong mga to, Basta nandiyan sa sulok ng namin. Forever nyo. Ang ganda, be, Okay, original forever new. Magi-inner ka nga lang siya, bebe, ha? Original forever new, small to med, be. Small med lang, eh. Mine ako dito ng vintage na lang. Vintage 130. H&M, Ma'am Ceci. Ate Robelyn, second ka. Second ka ulit. Yours na to, Madam Ceci, hem. Hem, ha, hem. Next, halter, be. Ito na, be. Mga maxi pala to. Ate Elisa, nandyan ka pa? New look, ate, halter. Halter, ate, halter. XL to plus size. XL to plus size, pamain halter. Mine halter, ha, XL to plus size. XL to plus size, ha, mine halter. Mine vintage, hindi. Okay, si Ate MJ. Second ka dito. Magi-inner kayo dito, ate, ha? Second ka, Christy.